Mutegeri wa Meru TV ogorobona ruo kirirogono rwetu ro mwanya tugategera rietwa Mwigembe Omwiru. Rere ni rietwa riambiririo ni gikundi kia mbeu mbithe kumantere Cheigembe ende monkera na ndeta wa mutegeri wetu nwithiro tokimanya Mwigembe Omwiru no kana ina rietwa riri riumire murethi waba na ithirito akithoja gwetantere chonde gutigira na guturitana na gututariria ina rietwa Mwigembe Omwiru riumire na no uju wetawa Mwigembe Omwiru. Marito yakwa mbita wa Joseph Kirema kwa Barimba uma kiego Kinyanka kiego ya Ntovosu want Kinyanka sublocation kiego mbuli mandia Mwigembe Omwiru limbiwe tuwe ndiye tu antaba bainge muno baba okera ende ndakaicha ndugeni ni ba okere taba bainge muno bakya cha mantu ya Mwigembe Omwiru lakini mantu ya Mwigembe Omwiru baba ingi ngabakorwa batimenyane yakuwa atia kaba kayoke dietwa le akamata bakanga naleo Mwigembe Omwiru ura watala we Mwigembe Omwiru ethairwa kuma wana bwake guciara na thuraniri ni aciari bake kaciara kana kakawirwa nkemi tugwe kuringa rukemi kakawirwa nkemi cie wabikaunwa irio na ikwa bikarewa ni aciari bonthe bantura iwe kethwa step ya mbere ya kana buruku magaciarwa kana karaga akura ura Mwigembe Omwiru athithacia kana kana gakura ende gakura gakinya kiwango fulani mbori ekarewa no ntubwako kakero kakwewa mbori ekorawa ekarewa na yariwa ni antuba muci aki kiule kithiana kenge kia gukundeka kana kenda kakura kai Mwigembe kamili kana kana gaitaitia ikatamairwo mirai kithigana kaeye ikatamairwo ntuma kithigana kale nika ewa mutiweto wa muthuri kana kimero kengi kia makiato munungu yeba yese tukathwa kali wa kime ai munungu mithuri ayakuru yeye byane kala ntuma ino kuthwanira mwana kendethwa ai Mwigembe Omwiru kuma au kana kala kaye gakura gakinya kiwango kia kuritwa nyumba ya ina kaeta kakaya warieto ringi marieto nto eta na wa bathia nyele bathia nkolu marieto ya yau ya yebi kuru kaka yebi kuru na kuma ntuko kana kauka tungu nyumba ya ina ringi na kateso na muruo yani mekora era kimabya grande kateso na mweko na kateso na kiberera yuruo soro na kateso na shua na kateso na shoburia na katera mukuro na katera nyumba ina kauka akora gaso kurara aro na yethe kamoye karia akora mwanka bakinya itara weta kuma nchibi kwerwa toroma wara tawa nchibi na umwani yebi kuru kaka umanchibi weje boko bala stage ne kware na nkorio ne kware na ilairwa ne kware na mudhirwa ne kware na muriera ne kware na tile hii stage so yebo kuru kire Mwigembe ora watara wa Mwigembe Omwiru ne ushonde ndo atushonde uterwa to kinyaro mwaru te muma kire ndo atu ba kura mwana ora akinya wita gutanwa na rairwa ngere mburi ingi ya kumukilia mikoro niwa karia mburi ile mikoro na kinya ule wato mwanya kuma awi gotha kwena ngere kieni yorwa wala ba kila kenda baita gutanwa kwa Mwigembe Omwiru na giatumeri yeto riuma Mwigembe Omwiru tikaria ore mbere muno nika kwambije kuungana antu kabila
ande kabila ina ndite kubwethia wa torura amiru bongwa mwembe mwiru akubwethia niwe gatumia bathura na gutuka mwembe mwiru mwe ubatara kubwethia ndo atoireko ndo atoira niwe gatumira ndi thietare ne kamwembe